re kopa o ke o re fuparollele dintlha tseo ntate tsa setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophise moholo. O ntso gopola ke pono ya ka ena ntate, mme nka nna ka se ka bona jwalo ka wena morena. Lesotho ha e ke naha ya matona a barutehadi ditabeng tsa moruo, kgwebo, thuto le molao hara tse ngata. Ha motho a ka sheba tsela e puso e tsamaiswang ka yona. Letona la moruo naheng ena ke morutehadi lefatsheng la moruo, ebile titjhere ya dithuto tsa moruo sekolong se seholo sa setjhaba. La boela la okamela banka e kgolo ya naha ka nako e telele, empa motho ha a shebela hole le haufi ha a bone e ka naha ena e sa tla ikemela ka tjhelete ya yona jwalo ka Botswana. Ka lefapheng la thuto moo letona e ntseng e le morutehadi ya tswang sekolong se seholo sa setjhaba, re bala di-university tse 4 fela. Ha Botswana e neng e qale ho ba le ya yona ka mora selemo sa 1975 e seng e na le tse 15, mme university ya yona e kgolo e feta ya Lesotho. Swatini e na le tse 7 ho sa balwe di-college. Lesotho le ntse le sena di-university tsa bongaka le tsa temo. Motlatsi wa tonakgolo ya Lesotho ke morutehadi ditabeng tsa molao, o rutile sekolong se seholo sa setjhaba sa Lesotho le yena a ba a qetella e le moahlodi e moholo wa naha ena. Ho le jwalo, makgotla a Lesotho a boahlodi a dula a lla ka kgaello ya meaho, boholo ba yona ke diruo. Palo ya baahlodi lekgotleng le phahameng la Lesotho papisong le ya Botswana ke mehau fela. Lesotho le na le baahlodi ba 14 ha Botswana e matha ka 27. Lekala la kgwebo le mesebetsi e meholo le lona ke kgutsana e senang beng, ha e le okametswe ke morutehadi le setsebi se bileng sa dibana le ditaba tsa kgwebo le botsetedi naheng ena botjheng ba lona. Lekala le hlolwa ho laola bagwedi ba melata ba iketsetsa borata, Basotho ba llanyene le bosiu ka bona, lebile le hlolwa ho theha mesebetsi e metjha e meholo kapa ho sireletsa ya kgale. Ke bua tjena, bookamedi ba Maloti Mountain Brewery bo etla ho tsalaza hore bo kwala sekolo sa bona sa thekiso se maseteng ka lebaka la kgwebo e bobetseng nakong yona ya letona lena. Ha motho a ne a ka nka mohlala wa Donald Trump, o ne a tla lebella ho bona le ho utlwa mmuso ka matona ana ho sebetsa ka thata ho tlisa mefuta e fapakaneng ya kgwebo le kgwebisano Lesotho, o bile o thusa Basotho ba ekang ho fihlela kgwebong le mesebetsing e meholo. Tebello ya bakgethi ba Lesotho e le hore letona la kgwebo le kopane le la ditjhelete e be a se a fetoletse temo ya naha ena kgwebong. Ha re bua tjena, malwala a maholo a Lesotho a se a sila poone le mabele e tswang mobung o a lwana fela. Mosotho o batla ho tseba hore na naha ena e tla fola moruo jwang. Tse kgolo tsa poloko ya ditjhelete tsa yona di laolwa ka ntle ho Lesotho, moo dipaello tsa tsona di petelwang le ho jellwa teng. Ba tsebang ditaba tsa moruo, kgwebo le kgwebisano hantle ba re Lesotho le ne le lebelletse ho sotofatsa dikgwebo tseo, ebe le di thathamisa mmarakeng wa ditjhelete wa maseru. Basotho ba reke diabo tsa tsona ho neng ho tla ama ho phetela mefuteng e fapakaneng ya ntshetsopele le ntlafatso ya naha ena e kang dipapadi, mekgahlelong yohle ya tsona, ho hehela bohahlaudi hara tse ngata. Empa wai lena ke lona lentsela ya hoang felleng le re lokisang tsela ya morena. Shalom aleikum. Aleikum shalom.